Delegasaun husi APCPLP aborda asuntu própriu kona-ba língua, kultura no ekonomia. Kinta-feira ne'e, delegasaun CPLP ne'ebé mai husi nasaun lima hala'o reuniaun ho Komisaun Rua Parlamentu Nasionál iha salaun Hotel Hilton Fatuhada, Dili. Iha reuniaun ne'e, delegasaun husi APCPLP aborda asuntu própriu hanesan língua, kultura no ekonomia. Prezidente Komisaun Rua husi CPLP, atuál Vise-Prezidente Grupu Nasionál Apoiu CPLP, Nurima Alkatiri afirma, ne'e hanesan reuniaun regulár ne'ebé ko'alia kona-ba tema prinsipál rua, kona-ba relasaun entre CPLP ho ASEAN, no tema seluk maka barreiras no oportunidade ne'ebé nasaun CPLP iha, iha área ekonomia nian. Reuniaun ida-ne'e, reuniaun Komisaun 2 husi APCPLP, hanesan reuniaun regulár ne'ebé tenke hala'o entre paízes sira ne'ebé Asembleia no Parlamentu sira husi paízes CPLP nian. Ikus ami reúne iha Mosambike, iha jullu tinan kotuk, i momentu ne'ebá deside katak reuniaun tuirmai para atu hala'o iha Timor-Leste, tanba Timor-Leste mak hanesan atualmente prezidente ba Komisaun 2, Komisaun ba Ekonomia, Ambiente no Kooperasaun. Ajenda ohin nian sei ko'alia kona-ba tema prinsipál rua. Tema primeiru mak kona-ba relasaun entre CPLP ho ASEAN, ho vizaun katak Timor-Leste iha tempu badak sei adere totalmente ba ASEAN. No tema segundu kona-ba barreiras no oportunidades ne'ebé país CPLP iha, iha área komérsiu no indústria. Tema primeiru ne'ebé tema importante tanba Timor-Leste hanesan país úniku ne'ebé halo parte ba komunidade rua, ba CPLP nu'udar membru plenu, no ba ASEAN nu'udar membru observadór agora, mas hein atu sai membru plenu mós. Entaun, pontu prinsipál mak Timor-Leste bele sai ponte entre komunidade rua ne'e, para atu bele garante katak ita sei iha oportunidade para atu iha impaktu mós iha ekonomia iha rai CPLP sira-nian, no mós iha rai ASEAN, no kooperasaun entre paízes sira husi ASEAN no paízes sira husi CPLP. Enkuantu Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda la espera, ho vizita delegasaun CPLP husi nasaun lima mai Timor-Leste ne'e, bele sai ponte ida entre CPLP ho ASEAN iha futuru. Hanesan membru iha Organizasaun Mundiál ba Komérsiu, ne'ebé iha merkadu boot, ida-ne'e fó vantajen boot ba Timor-Leste, hodi bele tama iha plataforma barak. Entretantu, delegasaun CPLP husi nasaun lima ne'e, kompostu husi nasaun Kabu Verde, Guiné-Bissau, Brazíl, Angola no Mosambike. Sira hala'o mós reuniaun ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, iha salaun Konferénsia Parlamentu Nasionál, hodi ko'alia kona-ba kooperasaun servisu parlamentár entre Timor-Leste ho nasaun membru CPLP seluk. Área parlamentár CPLP nian, Timor-Leste mós membru iha grupu ida-ne'e, iha paízes sia, maibé sira tuir iha Komisaun 2 nian ohin to'o aban, iha paízes lima mak mai, ne'ebé sira iha quórum ba preside, espera katak Timor-Leste iha plataforma ASEAN nian, ne'ebé ita hola parte iha APCPLP, bele sai ponte ida entre APCPLP ho ASEAN iha futuru. Nune'e mós ami halo informasi ida katak ita membru de Organizasaun Mundiál do Komérsiu, ne'ebé sira iha merkadu boot, inkluindu própriu Brazíl. Ne'ebé ha'u hanoin vantajen boot tebetebes país ki'ikoan, maibé ho maun-alin sira seluk ita bele tama iha plataforma barak tebes. Timor-Leste hola parte iha plataforma sira-ne'e, hodi bele iha parseria iha mundu tomak. Aleinde ne'e, delegasaun ne'e mós hala'o vizita ba Sala Plenária Parlamentu Nasionál, ne'ebé akompaña direta husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, no Sekretaria Meza, inklui Sekretáriu-Jerál Parlamentu Nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.